Okay, Assalamualaikum. Good day. Now I will continue our last topic on diode, which is diode application part 2. At the end of this chapter, student will be able to explain and analyze filters, regulators, and their characteristics, explain and analyze the operation of the diode limiting and clamping circuits, explain and analyze the operation of diode voltage multipliers, interpret and use a diode datasheet, and last but not least, troubleshoot simple diode circuits. Let's start. In previous weeks, last week, I already explained a little bit how power supply function. So this topic, we will continue about the power supply filter. Okay, what is power supply filter? This is some theory you need to memorize. First, it used to eliminate the fluctuation in the output voltage of the Hall wave rectifier and produce constant level DC voltage. Okay, what is it? You see, previously, we have this kind of input. Then, when we go to the rectifier, you will obtain this kind of output. Okay, now, the filter used to eliminate this one, to make it a little bit straight line. Why it needed? Because the circuit require a constant source of a DC voltage and the current to provide power biasing the proper operation. Okay, what is voltage regulator? After filter, we go to the regulator. Regulator is to prevent changes in filtered DC voltage due to variation input or output load. Okay, senang cerita yang ini kita nak buang dia punya ni. Kita nak jadikan yang ini nanti output dia akan jadi something like macam ni. Dah tak ada lagi sampai ke bawah. Yang ini pula bila masuk regulator, dia akan jadi satu straight line which is DC voltage. Nanti kita akan go through one by one ke dalam dia. Okay. Filters and regulator. Okay, this one we cover already. Rectifier. Without filter, it become this one. Now, when you have a filter, after we go to the rectifier, dia akan dapat macam ni. And then after filter, they will become this one. Ada ripples. Okay. Ni another ni lah. Ni this one is complete DC power supply. DC power. This one the complete one. We start with transformer. Transformer tu you change the input voltage kan. And then you go to rectifier. From transformer you got this one. For example, this one peak dia is 240. Maybe this one become 20. So from this 21, so this one maybe become another 20 volt. They change daripada AC kepada servo positive cycle. After you go to filter, they filter the unwanted signal bawah-bawah ni tau. They delete bawah-bawah ni. And then they become this one. After go to the IC regulator, you will have this straight line DC. Okay. How to design the filter and regulator? First, you need capacitor. Unit capacitor, dia function sebagai satu input filter. Dia akan charge and discharge. This theory about capacitor you already learned. I think in electrical circuit fundamental or advanced circuit fundamental. Dia akan fill the gap between each peak. And then this will reduce the variation of the voltage. Macam ni, kalau full cycle dia varies banyak. Daripada 0 sampai 20. 20 sampai negatif 20 and so on kan. Filter ni, dia akan, okay. For first condition, bila circuit dia sampai peak sini, kapasitor akan follow. Dan konsep ni, kapasitor will charging. Ni kapasitor, dia akan charging. Dalam dia akan charge. Bila negative cycle, bila going to the negative part, patutnya output ni, dia akan jadi negatif juga, follow input. Tapi since we have kapasitor, kapasitor will discharge. Dia akan discharge. So, dia akan discharge, dia akan another current flow across here. Konsep ni dia akan discharge. Okay. Bila discharge, dia tak follow lah, tak jadi negative cycle. And then the last part,
Dia dah lebih daripada VC. Here is VC. And then bila input voltage more than VC, dia akan kembali charging punya proses. So, dia akan kembali charging dan it will continuous until end the supply lah. So dia akan jadi something like this. Okay. So tahulah ya, this one is charging process starting from VC until V max lah. V max. And then bila lepas tu dia akan discharge. Dia akan discharge sampai VC balik, dia akan charging and it continue, then will come. This is what we call ripple. Ripple ayunan. And then it have same slope as capacitor discharging rate. Slope dia ni ikut discharging. Okay, ni untuk half wave. Ini untuk full wave. Can see? Sama half wave ni bila kosong, dia akan discharge lama sikit lah. But this one a little bit pendek je. Sampai pendek dia akan charging. Sikit akan charging. Okay, ni beza half wave and full wave. If you can see here, the slope will be same. Means capacitor punya discharge range, let's say I don't know what the range lah. Let's say 0.2 millivolt per second. So microsecond lah. Second too fast. So every berapa microsecond dia akan discharge with 0.2 millivolt. So dia punya slope tu takkan berubah lah. Itu depend pada capacitor punya spec. Okay, here's some calculation. First, you need to know is this one. Voltage ripple peak to peak. VR peak to peak tu apa? Daripada condition starting charging sampai kepada full charge, ini namakan V ripple peak to peak. Okay. Formula dia apa? V peak multiply with time T divide by RL and C. Okay, RL and C. RL multiply with C ya. C capacitor value, RL is resistor value. Now T, we know T equal to 1 over F. T bukan time, tempo. Bahasa Melayunya tempo lah. 1 over F. So you place here, you will have this one formula. So this one, our first formula for VR peak to peak. Now we go to RMS. Again, for RMS, sama je. You dapat VR peak to peak divide by 2 times square root 3. Ini formula RMS ni memang saya rasa you dah know. Kita dah tahu semuanya. Patut daripada ECF atau ACF dah belajar. Advanced circuit ataupun electrical circuit fundamental. And then the average voltage is VDC. We come from V peak minus half V ripple peak to peak. Okay. Since V ripple peak to peak is much lower than VP, much lower, so you can ignore this one. You can ignore sebab dia terlalu kecil. Therefore, dia equal to V peak. Okay. So VDC equal to V peak. Sebab yang ini ni peak je tau. Peak. Penurunan ini terlalu sikit sebenarnya. Terlalu sikit, so you can ignore this one. Kita consider we have 1 VP lah. Macam straight line lah, kita consider the straight line. Tapi some condition you need to calculate that one. Okay. Next is ripple factor. Ini R. R equal to VRMS divided by VDC. VDC kita dah tahu formula. VDC is come from VP minus of this one lah. Okay. And then you just key in the formula lah. You masukkan formula, then you have ripple is this one. Okay. Peak inverse voltage is VP. Maksudnya bila inverse voltage, negative voltage, dia akan maximum is VP. Okay, ini formula yang you kena tahu Okay, next. This one same formula. Okay, sorry. Yang tadi ni untuk half wave. This one for full wave. Okay. Formula ni masih lagi sama. Tak ada perubahan. Cuma V ripple dia akan jadi kecil lah. Compared to tadi. Tadi tu dia lama sikit lah nak charging. So this one very little lah. VRMS masih lagi sama. Formula. Okay. Again this one pun masih lagi sama. VP sebab dia much lower. Ripple factor masih lagi sama. But this one PIV is different.
For center tap, kita tahu okay, center tap dengan bridge ni ingat last week kita ada regulator full wave rectifier, ada dua jenis, center tap dan juga bridge. Untuk center tap, dia punya Vpeak, formula PIB equal to Vpeak, but for bridge equal to 2Vp. Ni you boleh refer nota last week. Okay, now the power supply theory. Diode conduct current for only small of the period. Kejap dia akan conduct current. Okay, ni ID max, dia come low. So, in this range, dia akan charging. Selepas daripada tu, dia akan discharge. So, this is the formula. Delta T over T. Maksudnya, kita nak tahu yang ini tau. Nah ni. Jarak antara ni is delta T. Delta T maksudnya senang cerita charging punya period. Okay. Delta T over T masa per tempo sama dengan this formula. You boleh derive, kalau derive akan dapat this one, tapi tak payah derive lah. Hafal je formula ni. In case kalau soalan calculation masuk, apply je. Tak payah pening-pening. Okay. Being that the capacitor appears as a short during the initial charging, maksudnya masa charging tu dia akan consider sebagai satu short circuit. The current through the diode can momentarily be quite high. Maksudnya sebab bila dia charging tu, air dia ni akan jadi very low. Dia macam short circuit, straight line. So current akan across this diode is maximum lah. Jadi macam mana? Sebab diode bila maximum current ni dia senang jahanam. Diode ni boleh rosak sebab takut dia terover, current dia terlebih. So macam mana nak protect this diode? We add one resistor kat sini. Resistor fungsi dia untuk apa? Limitkan dia punya current. Lagi tinggi resistor, lagi rendah dia punya current. So it come from Ohm's law and so on lah. So to reduce risk of damaging the diode, the surge current limiting resistor is placed in series with the filter and load. Okay. Bila dia kata filter, ni filter and load. Ni kapasitor filter, resistor ni sebagai load. Okay. Regulation, ni kita namakan voltage regulator ni. Tadi sampai sini apa nama? Okay. Ni apa nama dia? Ni transformer. Ni apa dia? Sini is rectifier. Ni apa dia? Sini ialah ialah full wave dengan rectifier. Yang ini filter. Oh sorry, saya pun dah pening. Ini ialah filter. So this one is regulator. Alright. So this is regulator. What is regulator? Regulation is the last step. Eliminate the ripple. Tadi kita nak DC tau. DC is straight line. Yang tadi tu dapat ada macam ni. Ni bukan straight line lagi. Kita ada area yang sini lagi. So kita nak dapatkan satu straight line. Kita guna regulation. And it's used to maintain the output voltage to a specific value. Berapa nilai kita nak, dia nak maintain. Typically, this regulation is performed by an IC regulator. Ni paling senang. Kalau you pakai IC regulator, you pacak je. So, for example, this one 0.5 kat belakang. Maksudnya output you akan dapat 5 volt. Ni sebab belakang dia 0.5. Kalau belakang dia 1.2, output you will have 12 volt. Okay. There are many type use based on the voltage and current requirement. Bergantung. Ada yang voltage different spec 7805, dia ada 5 volt, berapa current. Itu nak tahu mana daripada datasheet lah. Kalau 7812, dia dapat 12 volt. Berapa pula current dia? Benda ni kita kena consider current apa semua ni supaya tahu spek beban kita tu cukup ke tidak. Okay. How well the regulation is performed, maksudnya dia punya kecekapan dia is measured by its regulation percentage. Regulation percentage ni satu term yang baru. There are two type of regulation, line and load.
line and load regulation percentage is simply a ratio of change in voltage, current state as percentage. Okay. Benda ni in details you will cover in analog electronics nanti. So kat sini just a rough review. Line regulation, dia ada beza line dengan load regulation in term of formula, in term of design circuit and so on. So mana nak tahu V out divide by V in times 100. So you got line regulation in percentage. Load regulation pula dia ada V and L. V and L ni ialah voltage with no load. VFL is full load. Maknanya bila tak ada beban berapa voltage dia, bila ada beban berapa voltage dia, minuskan, and then we multiply dengan full load, multiply with 100, divide by full load, multiply with 100, and then you get dia punya percentage berapa untuk load regulation. Next, kita akan pergi kepada another diode application which is diode clippers. Diode clippers ni, some books you will mention as diode limiter. Maknanya nak limitkan diode. Okay, clippers and networks that employ diodes to clip away a portion of an input signal without distorting the remaining part of the applied waveform. The simple waveform, okay, you boleh baca. Limit the circuit limits the positive or negative amount of input voltage to a specific value. Kita nak dapat yang specific value. Okay, this positive limiter is up to you, V bias plus 0.7. Okay, dalam case ni kita nak clip maksudnya potong. Kita nak limitkan output ni sampai certain value yang kita nak. Contoh case ni dia ada positive cycle, sine wave. So let's say kita nak dia, let's say sine wave ni sampai 20 lah. Contohnya 20. Tapi kita nak sampai 16 volt je, kita tak nak sampai 20 volt untuk positif. Macam mana nak buat? V bias you supply satu bateri which is 15.3 volt, and then you plus with this diode plus 0.3 volt, then you will have 0.7, sorry. So you akan dapat 16 volt yang kita nak. Okay. Then maybe you will ask me, kenapa susah kita nak dapatkan 16 volt pakai diode? Direct sambung bateri 16 volt supply cukup lah. Tapi you kena tahu, sini supply dia ada current yang tinggi, high current. Tak adalah tinggi USP macam kabel ke rumah tu, tapi at least higher than bateri. Kalau you pakai bateri 16 volt, slow je, dan bateri tu senang drop. Okay, that's why kita pakai satu clippers kat sini. So diode ni guna dia untuk clip, limitkan daripada yang kita nak. Okay, now we have series clipper without a DC supply. Maksudnya kita tak ada DC supply. Dia able to clip off portion of the input signal. Maknanya input signal tu boleh limitkan, but depending on the orientation of the diode, alternating input clip off. Maknanya bergantung pada diode. Contoh kes ni, positive input arus mengalir ke sini. So, diode ni akan ada drop some voltage. Lepas tu voltage dekat resistor ni akan dapat full negatif. Dia akan dapat full kat sini. Okay, V kat sini ni berubahlah bergantung kepada diode atau silikon ataupun germanium. Bila sampai sini, bila negative cycle, diode ni akan turn on, dia tak boleh mengalir. So negative cycle akan jadi flat. Sama juga kat sini. Dia ada positive side tapi negative side dia akan flat. Dia macam rectifier punya konsep lah. Okay, to analyze the network, okay, yang ini dia tambah satu additional DC supply so that VO dapat value yang kita nak. Okay, first we make mental sketch of the response of the network based on the direction of diode and the applied voltage level. The direction of the diode suggest that V1 must be positive to turn on, and then V1 must be greater than V to on the diode. Sebab dia berlawan arus kan. Kalau
let's say sini V, sini you letak 5 volt. So minimum VI mesti 5.7 baru dia akan turn on that diode. Here we can be quite okay. Negative region is pressuring diode into off state without to support the DC supply. Here we can be quite sure that diode is open circuit for the negative region of the input signal. Maknanya bila negative region negatif, dia akan jadi negatif lah, diode akan open. For sure arus tak boleh mengalir kat sini ya. Okay, now we have series clipper. Ni contoh yang tadilah, series clipper DC supply, benda sama je. The level of VI, V input, will cause the transition in state. Greater V, diode turn on in short circuit state. Less than V, diode will open circuit. Okay, dia akan turn off lah. So, apa formula dia? VO masih lagi equal to IR multiply with R. Since this is series, IR ni must equal to ID. Okay, dalam kes ni you have 0 volt. Sebab this one is open circuit. Okay, define terminal and polarity of VO. Example, in short circuit state, the output VO can be determined by KVL in clockwise direction. Bila dia short circuit, maksudnya arus mengalir ke sini kan. So you buat KVL, ikut arus tu lah. So there is formula VI minus VO minus V equal to 0. VO equal to VI minus V. Ini formula standard KVL. Next, number 4, you will determine the output at instantaneous value of the input and scale the output signal. So dekat sini, nampak ni dia terbuang ni. Dia terbuang. Patutnya kalau you pakai biasa punya diode, dia akan jadi clipper. Dia potongnya tu. Tapi dalam kes ni dia nak 0 volt ni ada. Bila nak pakai kat sini, banyaklah application dia. Nanti you go further, you akan tahulah fungsi clipper and clamper. Biasanya dekat power E apa semua pakai benda lah ni. Okay, the instantaneous value of VOI can be treated as DC supply of the value, the corresponding value, and the output determined. Okay, if V input equal to VM, okay, V input greater than V, diode in short circuit, V out, VM minus V. Okay, maksudnya dia mesti lebih besar daripada V, so that diode will be in short circuit. If VI equal to V, diode will change state. Daripada short circuit dia akan jadi open lah. So V out you will have 0 volt. Okay, now we go to the example 1. From figure 1, determine the output waveform of the circuit. Okay, so you ingat formula dia, step dia. Step pertama, diode will be on for the positive region of V input. Maksudnya diode ni hanya boleh on bila positif macam ni je. Step number 1. So VO you will have equal to VOI plus 5 volt. Okay, tengok circuit ni, you buat KVL. Negative VI minus 5 volt plus VO equal to 0. So VO equal to V input plus 5 volt. Okay. Next, substitute with the ideal diode. Maksudnya kat sini VD equal to 0 volt bila dia turn on So, since VO equal to 0, V input will be negative 5. Okay, because of the formula. So, bila VO, okay, wait sebelum. Bila VD equal to 0, ID equal to 0. ID equal to 0, current cross here pun will be 0. So, V output here equal to IR darab R. Since IR is 0, V out you will have 0. Bila V out equal to 0, V in equal to negative 5. Senang cerita, sini negative 5 volt. Sini 5 volt. So, dia akan dapat kosong.
kosong volt supply diode, diode akan turn off lah. Okay, step number 2. Since V input equal to negative 5 volt. Okay, so dekat negative 5 ni input and V equal to 5 volt, V ni maintain. The level of V1 that will cause transition is negative 5 volt. Maknanya bila negative 5 volt ni dia akan, bawah ni semua ni dia akan ratakan dia. Okay, dia akan ratakan. Selanjutnya dia eliminate. Yang bawah ni dia eliminate lah. Okay, next. So, now we go to the VO pula. When VO ikut tu ni formula tadi, let's say VO VM maximum 20 volt kan tadi. Okay ni, kat sini dia cakap sini 20 volt. So, bila dia 20 volt, nilai kat sini akan jadi 20 volt tambah 5 volt, 25 volt. Jadi peak dia ni now is 25 volt. So, senang cerita you bayangkan benda ni dia shifted ke atas sebanyak 5 volt. Okay, instead of start daripada kosong, now dia start daripada 5 volt. Sini pula kosong kat sini negatif 5 kan, dia akan jadi kosong. Dia naikkan ke atas sebanyak 5 volt Okay, now we have another example. Example tu ni lagi pelik ni. Square wave. Okay. So, how to analyze? First you nampak yang kat sini ni ada 20 volt. Sini ialah negatif 10. Beza Ni 20, yang sini negatif 10. Tadi sini 20, bawah pun 20. But this one is different. Again, benda yang sama. Kalau tengok dia punya ni sama je. 5 volt. Jadi dia akan cut dekat sini berapa? Dia akan cut at 5 volt. So sampai sini dia akan buang. Next step akan berlaku, dia akan shift ke atas sebanyak 5 volt. Sebab ni. Jadi output dia akan jadi sini ialah 25, sini dah kosong. Tak? Patutnya atas ni 20 hingga 10, 30 volt lah. Tapi dia potong 5 volt ni. Dan dia akan shift sebanyak 5 volt. Okay, ni gini solution dia. Boleh baca lah. Maximum 25 volt, bila 0 volt bawah. So dia akan jadi macam ni. Nah, tu dia akan jadi maximum 25, minimum is 0 volt. Okay, by taking the output process, take out the output process across the diode, terbuang diode. Okay, this one bila consider output is across the diode, maksudnya VO ni selari dengan diode. Apa akan berlaku awak rasa? Okay. So this one dia akan jadi positif lah. Input dia akan jadi this one je, negatif je akan ada. Okay, now we go direct to example So, kita ada 16 volt. Sini 16. So, you kena ingat sini hash. Oh no. Dia akan ke sini lah, current, negatif. Sebab kita nak consider bila boleh turn on that diode. Okay. So, daripada sini apa yang boleh tahu? VO. Let's say this one is plus, minus. VO will equal to negatif 4. No. VO minus 4 volt plus VD must equal to 0. So VO will equal to 4 volt. Bila kita consider this is ideal diode. Kalau you consider this one as silicon, dia tulis sini silicon kan. So VD je you kena letak lah 0.7. So dia akan dapat nilai yang beza lah. So this is the first solution. Okay. Sekejap minum air kejap.
Okay. So, ni VO equal to forward. V input pun equal to forward. Baru diode tu akan turn on. Sebab dia parallel Since the supply is pressuring the diode to stay in the short circuit state, the input voltage must be greater than forward for diode to be off state. Maksudnya, V input ni mesti lebih besar daripada 4 baru boleh turn off di diode. Okay. Bayangkan, kalau sini 4 volt juga, let's say sini 3 volt. Ni 3 harus ke sini 3 volt. Ni pula 4 ke atas 4 volt. Siapa menang? Dia akan menang. Bila dia menang, so ni masih lagi dapat 4 volt lah. Output ni. Dia akan dapat 4 volt lagi lah. Since, bila lebih daripada 4 volt, bila greater than 4 volt, baru dia akan menang. Let's say sini ada 5 volt. Dia akan menang, then dia akan turn off this diode. Dia akan jadi open circuit. So this analysis untuk open case lah. When VI is more than V forward, VO will follow VI. Dia akan jadi selari nampak. V out dia akan follow VI punya input. When VI less than forward, VO will stay at forward. So this happen lah. Bila dia lebih besar daripada 4, ditarik bawahan, lebih besar daripada 4, dia akan maintain 4. Selain daripada tu, dia akan follow V input. Bila lebih kecil daripada 4, maknanya bawah ni semua ni, 4 volt ke bawah, dia akan jadi straight line je. Okay, ni clipper punya konsep Okay. Effect on silicon diode in parallel clipper. Okay, apa beza dia? Sama je macam analisis tadi. Cuma this time you must consider this value of diode. Sebelum ni diode tu kita consider as 0, ideal case. So kat sini you kena consider this one. So all the analysis remain the same. Now the V in must be greater than 3.3. Kenapa? Sebab kita ada 0.7 diode itu. So the graph will be this one lah. Less than 0.3 dia akan jadi straight line. Greater dia akan follow input voltage. Okay, here's some summaries in the series clippers. This one ideal diode. Actually this one you boleh tengok je lah. Kalau bias series clipper berjadi output dia ni expected output semula. So you boleh tengok summary. Now for the parallel clipper, ni simbol-simbol dia lah, you boleh tengok lah. Okay, now tadi kita dah habis clipper. Clip tu pun untuk apa? Untuk potong. Now we go to the clamper. Dia ada dua application First kita ada clipper, second we have clamper. Okay, now for clamper, a diode in conjunction with a capacitor can be used to clamp an AC signal to a specific DC level. Kita boleh clamp dia. The circuit must have a capacitor. Ini penting ni. Capacitor, diode and resistor element. It can also have independent DC supply to introduce additional shift. Okay, what is function of clamper? Let's see. We start the analysis from the okay ni. Start analysis when the diode in the forward bias during on state, assume that capacitor will charge up to a voltage level determined surrounding network. So bila positif ni, first capacitor ni dia akan charging. Sampai satu dia akan discharge. Tu konsep capacitor. Kena ingat During the off state, assume that the capacitor hold on the established voltage level. So capacitor dia akan discharge. Tadi dia charging. So output dia akan dapat kosong. Then dia akan, bila dia dah open kat sini, ni open, capacitor will start discharge. So dia akan mengalir ke sini ada current. So VO akan dapat input voltage. Ni dia punya output. Output waveform So bila positive side, VO dia tak akan dapat supply. No voltage. Sebabnya capacitor tengah charging. Dia akan stop voltage daripada drop kepada diode and so on. Tapi bila negative cycle, diode akan turn off. Tengok here, diode akan jadi open. Bila diode open,
Kapasitor pula akan discharge. So, dia akan discharge power, tambah pula dengan voltage daripada supply tadi, dia akan jadi negatif 2. Daripada power supply, dia negatif V. Daripada ni kapasitor pula, another V. So, you have negative 2 volt. Okay. So, this is how to analyze the diode clamper. First, this is the step lah. First step, start analysis of clamping network by considering part of the input signal that will fault bias the diode. Kita kena consider fault bias kat mana. Yang pertama. Next, during the period that diode is turned on, assume that the capacitor will charge up. Senang cerita bila positif tu, capacitor charging, tak ada output langsung. Assume that the step, assume that during the period when the diode is on the off state, capacitor will hold on to establish the voltage level. Capacitor akan discharge. Ini kena consider. Throughout the analysis, maintain the continuous awareness and the location, reference, river. Okay, senang kita. Bila kita dah consider capacitor discharge, voltage akan jadi double lah. Ikut voltage yang kita dapat tadi. Keep in mind the general rule that total swing of the total output must match the swing the input signal. Alright. Example So this one, what do you expect? Dekat sini kita ada ni jangan lupa. Kita ada clipper. Kita ada clipper and then here we have clamper. So dia dua dalam satu. Clipper tu apa akan berlaku? Sama dia akan naikkan voltage atau naikkan signal ataupun turunkan. Clamper ni pula nak doublekan jadi one way. Alright, so we start our analysis. Remember ni kita ada T1, T2. First, dekat mana diode tu akan turn on you rasa? Dekat area sini, let's say this one is T1 ataupun area sini T2, antara T1 hingga T2. Yes, diode will turn on in this range. Antara T1 hingga T2. So, kan step satu tadi you consider kat mana kan? So, bila kat mana tu, you akan buat satu KVL, add the input loop. So, dekat sini. Then, you have the capacitor. B capacitor is 25 volt. Okay. Senang cerita, capacitor will charging up to 25 volt. Okay, step satu kan tadi, kita consider kata balik tadi First, kita consider kat mana dia fault bias. Fault bias. Yang kedua, kita consider bila fault bias ni, capacitor will keep charging. Tu je you kena fikir. Tak payah fikir lain. So, that's why capacitor will charging until 25 volt. Okay. Next. Add T2 up to T3. T2 to T3 maksudnya yang positive cycle lah. Diode will turn off. Therefore, dia akan turn on. Dia akan open circuit. Bila open circuit, kena consider capacitor will discharge. Bila capacitor discharge, the whole berapa volt tadi? 25 volt akan masuk kepada output. So, dia ada 10 volt tadi. Ada 20 volt. 10 volt datang daripada supply. So, you will have 35 volt at the output. Okay. So, ni formula untuk tau lah. Time constant discharge network. Ni berapa masa dia consider tau dia. Dia tau nama dia. Equal to RC. Resistor time capacitor. So, you have 10 millisecond untuk discharge time. So, this is how you want to draw. You tengok. Kita dapat maksimum 30 volt. Clamper akan give you exactly 30 volt. Clamper. Tapi kenapa ni naik atas sebanyak 5 volt? Because of this clipper punya ni. So, dia akan dapat kenaikan sebanyak 5 volt. Okay. Okay, another example. Now, you repeat the example 5 using diode with 0.7 volt, means silicon lah. Ulang je balik. So, this is all the theory. Tengok, masih lagi 30 volt. 30 volt masih lagi sama. Cuma kenaikan dia tadi 5 volt kan. Now is
4.7, 4.3. That means 5 volt minus 0.7, dia punya clipper dia. Clipper. Okay. Okay, now dia advancekan lagi clamper circuit dengan perubahan-perubahan ni. So ni dia tambah voltage, dia tambah clipper lah. So dia akan naik ke atas sebanyak 10 volt. Kalau sini 15 volt, let's say kat sini 20 volt lah, 20. So dia akan naik kat sini ni 20. So dia akan kosong kat sini lah. Dia akan naik lah. Dia macam clipper nya style, naik kan. Okay, now we have summary for the clampers. Dia boleh tengok lah apa output dia jadi dengan circuit yang macam ni. Ni boleh tengok je. Bila ada ni je, dia akan jadi clamper macam ni. Tapi bila tambah supply ni, ni bak, ni positif, yang ni negatif. Dia akan naik ke atas. Dia clamp ke atas. Kalau sama arah, here positif negatif, here positif negatif, dia akan turun ke bawah. Ingat semua ni. Rajah-rajah ni ya. Okay, now we go to the voltage multiplier circuit. Voltage multiplier circuit used to combination of diodes, capacitor to step up the output voltage of rectifier circuit. Ni ada 3 jenis, which is double, triple and quadruple. Apa dia tu? Let's go. So, we have first voltage doubler. Doubler ni dia nak doublekan voltage nya. Kita ada VM. So, kita nak dapat output yang 2 kali ganda. Kan ni VM kan? Kan VM, let's say you dapat macam ni lah. Sini ada 20. Kita nak dapatkan dia jadi maksimum ni 40 volt. Kita nak 40 maksimum. 40 volt max. Macam mana? Tambah satu kapasitor. So, dia akan charging bila ni. Dia akan jadi clamper punya style. So, graf dia kalau 20 volt, dia akan jadi macam ni. Ni dia jadi 40. Okay. So, output dia akan jadi 2 VM. Pakai clamper punya circuit. Okay, this is doubler. Operation dia sama je sebenarnya operation dia. You tengok bila positive cycle ni akan turn on. And then bila negative cycle, this one akan turn on. So, capacitor keep charging, discharge, charging, discharge. Dia akan dapat double punya input voltage. Tripler. Tripler, this one sampai sini double. Dia tengok dia ada kapasitor charging 1, 2, charging discharge, dapat double 2 kali. Tambah lagi satu set. This one. Now it become tripler. Tambah lagi satu RD, quadruple. So tahulah kalau tambah lagi sampai 5 kali VM semua, tambah lagi kapasitor daya, so on. Dan benda ni terbalik. Atas bawah, atas bawah. Okay. Practical application of diode circuit. Ni application dia. First kita pakai dekat rectifier circuit untuk convert from AC to DC. Okay. Rectifier yang kita belajar last week. And then we have simple diode circuit untuk protective circuit. Kita nak protect circuit over current. Kita nak dia positif je. Kita nak dia, let's say nak protect device lah kan. Let's say sama motor ke apa ke. Current cause relay circuit untuk control relay. Okay, next diode datasheet. This one patutnya you tak payah refer lagi dah. Kita boleh skip this topic because dekat lab 1 you must know how to read the diode datasheet. Okay, ini data-data yang penting untuk kita buat datasheet ni diode. First, maksimum current berapa, nak tahu berapa current maksimum boleh masuk, voltage rating dia berapa, temperature range dia berapa, voltage current curve. Okay, ini contoh diode datasheet Yang ini terlalu besar lah, saya zoomkan sikit. Okay ni. Contohnya kita ada BZ 3V3 T3 series half watt Zener. Ni Zener diode. Apa yang penting tadi dia kata? Maksimum current dia berapa? Current. Ni Maximum is 5 mA. Maknanya kalau korang letak lebih, meletuplah diode tu. BZ maksimum berapa? 3.1 hingga 3.5. Kalau letak lebih, dia boleh terbakar lah. Ni dia punya Z ni apa? Janazin? Bukan. Z ni internal impedance.
diode Zener punya impedance, maknanya rintangan dalaman dia. Ni temperature maksimum minimum boleh baca sampai berapa? Millivolt per degree Celsius maknanya ni. Okay, ini dia punya temperature lah yang kita tahu. Next, nak habis ni. Untuk troubleshoot diode, macam mana kita nak tahu diode tu masih function ataupun dah rosak? Okay, efficient troubleshooting requires us to take a logical step in sequence, knowing how each device, circuit, or system works when operating properly must be known. The symptoms shown by the defective device often point directly. Okay, boleh baca lah. Okay, first, macam mana nak check? First, kita boleh buat power check. Some candidate values, the most proficient troubleshooters check for fuse blown. Blown ke tidak? Power cord, plug ke tidak, current battery placement, semualah. Next, sensory check. Ni kita check pakai power tau. Ada supply ke, dia overshoot ke, terbakar ke, apa ke. Next, sensory. When you see your smell, ni ikut kita punya sense kita sendiri. You buat run, you naikkan input signal, pop, tiba-tiba wangit kan. Maksudnya, diode tu dah rosak. Boleh jadi diode lah. Diode ke kapasitor ke apalah. Maybe boleh jadi kapasitor, dia punya charging boleh sampai 20 volt, kalau tala sampai 40 volt, jahanam juga. So, sensory check. Component replacement. Yang ini yang biasa kita pakai kalau kita nak troubleshoot kerosakan. Try and error. Tengok circuit simple je. Circuit je ada ni. Ada supply. Ini ada kapasitor. Ada diode. Dan kita ada R load. Kat sini dah tahu dah. Takkan supply rosak. Supply rosak ni boleh check lah pakai power. Pakai multimeter ada supply ke tidak. Kapasitor ada value ke tidak. Diode ni ada short circuit ke tidak. Apa semua kan. Ni pakai power check. Sensory check baru. Buangit ya. Tak kapasitor diode. Tu je. Replace. Replace pula kita try. Tengok ni. Ni boleh jadi kapasitor. Gantikan kapasitor. Sama juga tak boleh. Gantikan diode. Sama juga tak boleh. Maknanya something wrong. Ada tu salah circuit tak sambung ke apa kan. Tu try and error dah. Biasa-biasa engineer ni akan pakai step yang tu lah. Signal tracing. Yang ini pula kita nak check. Ini cara-cara yang betul-betul nice one lah. Okay, yang ini kita pakai the most popular and most accurate. Kita check signal dia okey ke tidak. Macam mana? Ini konsep power supply. Check satu persatu. Lepas transformer dapat tak signal dia? Lepas masuk rectifier dapat tak semua positive cycle? Lepas kapasitor dapat tak DC? Voltage regulator dapat tak? Patutnya lepas kapasitor ni, lepas masuk filter dia akan dapat macam ripple kan? Dapat tak ripple? Lepas tu regulator, lepas regulator dapat tak? Dan kita tahulah error kat mana. So bila dah buat sini, kat sini problem. This one problem. So kita tahu sini okey. Tahu dekat filter problem. Filter check lah filter punya circuit. Jangan check semua sekali kan senang. Okey. Ni contoh lah. Contoh dia cucuk probe kat mana. Ni contoh dia cucuk probe, expected output, berapa dia dapat. Okay, that's all. So I think that's all. Thank you. Bye-bye.